Аявлу, гьюрметли, азиз къумукъ халкъым. Мен, Валиев Залимхан, оьзюмню кандидатурамны салгъанман депутатгъа бизин Государственный Думагъа, Россия пачалыкъны Народный собраниясына. Сизден тилевюм сизге, къумукъ халкъым, гьали болгъунчагъа биз къумукъ халкъдан биревню де гьаракат этип, къаст этип чыгъарайыкъ алимликге, депутатгъа деп бир де къастыбыз болмагъан. Гьали мен тилеймен сизге, боламсагъыз, ярай буса, гелеген сайлавларда тавушугъузну берсегиз, бизге кёмек болар эди. Шондан къайры, шундагъы бизин гьакимлеге де гёрсетме сюебиз. Гьакимлик булан битип къалмай бугюн ишибиз. Халкъдыр оьр этеген кимни де, ер этеген де, пачаланы да оьр этеген де халкъдыр. О саялгъа, гьюрметли, аявлу халкъым, сизге барып тилевюм мени, болсагъыз, гелип тавуш берсегиз 18-нчи сентябрь айда бу йыл, шо кёмегигиз болур эди бизге. Ва башгъалагъа да биз гёрсетер эдик. Халкъ бизлесе, бир зат, бир иш де бизге къыйын тюшмей, енгил гетежек бары ишибиз. Муратларыбызгъа да етишмеге Аллагьу Таала кёмек этсин бизге, барыбызгъа да. Мен сизден къаравуллайман кёмекни, 18-нчи сентябрьда тавуш бергенни де сюемен. Кёп сав болугъуз, сизге баракалла барыгъызгъа.